De Paschtouer vun der Kathedral ass jo e bëssen den Haushär vun der Kathedral an dofir seng éischt Obligatioun, mengen ech, ass fir d'Leit, d'Pilger, déi kommen, z'empfänken. Ech probéieren dat bei all Grupp, all Prëssessioun, déi kënnt, ze maachen, fir de Leit och ze soen, si sinn, si si wëllkomm, well déi meescht, déi an d'Oktav kommen, komme jo gewëssermoossen heem. Dat ass fir si eng Plaz vun vun doheem, wou den Accueil muss stëmmen, wou se sech musse wuel spieren, dass hir Plaz, dass hir Kathedral, jiddefalls an deenen Deeg vun der Oktav. Natierlech huet de Kathedralspaschtouer och selwer Massen ze zelebréieren, déi fir de Porverband, déi fir d'Por, déi fir d'Wohltäter vun der Kathedral an esou Pilgermassen, wou net direkt zougedeelt sinn, wou net e Geeschtleche matkënnt, also schonn all Dag och um Altor. D'Aufgab vum Kathedralspaschtouer ass et och fir, an dat ass eng ganz al Traditioun, fir d'Geeschtlech an och déi pastoral Mataarbechterinnen a Mataarbechter un de Mëttesdësch ze invitéieren an och do esou deen Accueil ganz konkret ginn ze loossen. Dat ass eng flott Erfahrung an eng schéi Plaz, fir mateneen auszetauschen, wou Leit sech och begéinen, déi sech dacks d'Jor iwwer net begéinen. Dat ass sécher eng zousätzlech Éier, géing ech soen, virun allem. Et ass och zousätzlech Aarbecht, mee dat ass, mengen ech, secondaire. Dat Wichtigst ass, dass een, dass ech däerf do eppes vu mengem Glawe bezeien an och de Leit eppes mat op de Wee ginn an och eppes soen fir, fir eis Kierch, déi hei zu Lëtzebuerg ass, fir haut a vläicht och fir muar.